Donc, salut tout le monde, c'est Adam Multigaming. Aujourd'hui, on se retrouve pour ma première vidéo Clash Royale sur un petit pack opening de nul. Bon, allez, commençons par les coffres gratuits. Barbare, 9 barbares, 74 or. Un sorcier, 9 gens royal, niveau 9. Je pourrais améliorer niveau 9 si je veux. Bon, passons au coffre en argent. 62 or. Une TDE, 9 gobelins. Dites-moi dans les commentaires si vous aimez qu'on voie mon visage ici. Ou vous aimez mieux comme ça. Ou comme ça. Ouais. Ben, on va mettre comme ça. Genre, pour pas vous déranger. 72 or. Une tour à bombe. 10 squelettes. 474 or. 3 gemmes. 8 squelettes. Ok, bye bye comme bye bye légendaire. Bye bye épique et bye bye légendaire. On dit ça direct. Tac. Oh, presque au niveau 9. 36 gobelins lance. Qu'est-ce que j'en ai à faire des tours à bombe? Donc c'était tout pour cette vidéo. N'oubliez pas le petit pouce bleu des familles. Bon, on se dit salut. Allez, salut.